Tervist, mina olen Aleksander Eeri Laupmaa ja vaatate Fotograafiska jutusid. Minu tänane külaline on Kristjan Port. Tere, Kristjan! Tere! Ja eelmisel nädalal siis Fotograafiskas tuli vaatamisele Andres Serrano näitus nimega Kurikuulsad, kus on siis näha palju erinevaid objekte, mida härra Serrano leidis eBayst, mida siiamaani eBays müüakse ja mis on tihtipeale väga tugevate rassistlike, isegi mitte alatoonidega, aga toonidega. Ja kuna sellised asjad siiamaani tekitavad küsimusi, siis räägime sellest natukene ja vaatame, kas me suudame mõne uue mõtteni tulla. Et Kristjan, võib-olla esimene küsimus ongi see, et sina käisid ka näitust avamisel vaatamas. Mis sinu esimesed muljed sellel olid? Vast see, et see ettekuulutus oli, nii nagu sa praegugi rääkisid, et seal saab olema sellist rassistlikku sõnumit ja ebamugavat sõnumit ja nendest esimesest 2 ruumist, mis ma läbisin, vaatasin, et ei, aga see on niisugune lapsepõlvest tuttavad pildid. Et minu jaoks nad ei ole rassistlikud ja mitte sellepärast, et ma olen nagu valgenahaline vaikelus elanud ignorant, kes maailmast ei hooli, vaid just, et see kontekst, kus sa oled ise üles kasvanud, kus seda rassismi sõnumit peaaegu et üldse ei olnud ja sõna neeger tähendas lihtsalt mustanahalist, et sõna must on palju halvustavamas mõttes ju kasutuses olnud ja siis ma jäin pigem hästi huviga vaatama, et mis need detailid on, mis äratavad tegelikult selles mahasurutud kogukonnas sellist kõige suuremat ebamugavust. Ja ma saan sellest täiesti aru, aga ta on pigem analüütiline arusaamine kui see, et ma kujutan ette, et kui ma eestlasena läheksin kuhugile, ma ei tea, koonduslaagrisse, kus on teisi rahvuskaaslasi piinatud, siis mind tabaks teistsugune äng ja ma oleks võib-olla vihane, et seda näidatakse. Aga kuna ma olen teistsuguse üleskasvatusega olnud, siis ma pidin sellest nagu pahameelest analüütilisemalt aru saama. Aga olles nüüd ju väga kaua aega ka kogu selles lääne kultuuris, kus seda mustanahalisuse ja valgenahalisuse vastuolusid on palju rohkem avatud, siis ikkagi saad ju aru, et kus see piir kulgeb. Kas sa tead, kas kunagi on eestlasi, olgu siis venelaste, sakslaste, rootslaste, leedukate, kes teab kelle poolt veel kuidagi portreteeritud sellisel viisil, mis on ka selline, mis oleks siis meie jaoks solvav või oli meie jaoks solvav, et ma ei tea, eestlased, lollid, laisad, aeglased? Jah, ma olen Nõukogude armees käinud ja olles seal väeosas ka ainukene eestlane, siis sa kuuled ka, mida eestlaste kohta öeldakse ja spordilaagris lõunas, olles seal erinevates Venemaa kantides või Nõukogude Liidu kantides, siis tihtipeale meie kohta öeldi fašist ja nii edasi, et tabatakse ära küll, et see on nagu teine, et see on Nõukogude kultuuris oli see, et me oleme natuke nagu lääne poole, natuke nagu reeturi moodi ka ja meid tuleks ümber kasvatada ja meist ju päris palju ka Siberisse viidi. Et seda hingust kindlasti sellel ajal oli rohkem kui mingit neegrite või mustanahalisusega seotud rassismi. Kui palju sa arvad, et see tõene on, et eestlane on fašist? Ei, ma ei arva, ma arvan, et fašism on selline sotsiaalne fenomen, mis tekib igas rahvuses ja igas inimeses ka, et me teatud olukorras, ega me ei nimeta seda niimoodi, aga me teatud olukorras, see on natsionalism ja teatud omade kaitsele ja teiste võib-olla isegi hävitamisele suunatud reaktsioonid. Ma arvan, et selles mõttes võib seda provotseerida peaaegu et igas inimeses ja me näeme ka, mis on juhtunud suurtes riikides, et sakslased olid Euroopas üks suurim teaduse poole avatud rahvas. Ja kui elu läks kitsaks, siis ootamatult see rahvas keeras täiesti arusaamatus suunas ja pärast sellest kainenedes kahetsetakse tänase päevani. Ma olen olnud ka teadlaste konverentsil, kus sakslane tõuseb üles ja uuesti vabandab, et see on nende taust olnud. Et nad ei saa aru, et mismoodi, aga teist küljest teadus üritab aru saada, et inimkäitumisest ja inimkäitumises on need
ma ei nimetaks isegi seda nii lihtsalt, et loomalikud omadused, siis me nagu ütleme, et ära ole looma. Aga inimkäitumine on keeruline ja meis on teatud agressiivsus alati olemas ja meie tugevus seisneb selles, et kui me suudame seda agressiivsust valitseda. Aga see teeb meid tugevaks, et me omame sellist agressiivsust. See on, eks ole, väga suur paradoks, mida sa korraks mainisid seoses Saksamaaga ja seoses nii esimese kui ka teise maailmasõjaga, et tolleks hetkeks ju tegelikult sakslasi oli peetud, nad ise pidasid ja ka tagantjärele vaadates me saame öelda, et nad olid põhimõtteliselt vähemalt 2 sajandit olnud kõige erudeeritumad, kõige paremad luuletajad, muusikud, kõik, eks ole, kõige nagu kui me räägime sellest Euroopa valgustumisajast, siis kõige uhkemad näited sellest on just nimelt Saksamaalt ja kuidas siis juhtub see, et need inimesed, kes justkui peaksid olema kõige valgustunumad, kõige avatumad, kõige intelligentsemad, kõige ratsionaalsemad, et see on täpselt see koht, kust selline kurjus alguse saab. Jah, mul meenub sellega seoses see Philip Zimbardo Stanfordi vanglaeksperiment, kus paljud on seda filmina ilmselt näinud, et kus üliõpilased, täiesti normaalsed üliõpilased tulevad ülikooli õppima ja neile pakutakse võimalus osaleda sellises sotsiaalpsühholoogilises eksperimendis, kus osa on siis võtavad vangi rolli ja osa võtavad vangivalvuri rolli, jagatakse juhuslikult 2 gruppi, mitte see, et valime kõige julmemad inimesed ühte ja teised teise. Aga pelgalt tänu nendele rollidele ühed hakkasid muutuma allaheitlikumaks, mis motiveerib teistes sellist agressiivset impulsiivsust, mille tõttu see lõhe kasvab veelgi suuremaks, kuni see eksperiment pidi peatatama selle tõttu, et see muutus välja kannatamatuks. Ja nüüd Iraagi sõja ajal olid naisvangivalvurid, Ameerika sõjaväelased, täiesti andliku üleskasvatusega, korraliku hariduse ja ülalpidamisega. Aga tänu sellele, et nad pandi võimupositsiooni, siis ka nemad muutusid ootamatult vägivaldseteks. Nad sõna otseses mõttes mõnitasid ja piinasid Iraagi ehk vastaseid, kelle puhul tihtipeale üritataksegi luua, et nad ei ole üldse inimesed ega inimväärsed, et see on alati selle sõjaga kaasnev siis ka metoodika. Ja see toob ka esile, et need täiesti kenad, arvatavasti väga armastavad naised, kes on suutelised olema õrnad, nende seest leitakse üles selline vägivald. Ja see toob loomulikult selle tsensuuri teema juurde ka veel, et üks on see, et me üritame sellist vägivalda väljaspoolt välistada, aga teine on see, et meie enda sees on ka see enesetsensuur, et kui tugevalt me oleme. Kui palju sa arvad seda, et mingit sellist kunsti, nagu me Serrano näitusel näeme, et kui palju midagi sellist peaks tsenseerima ja sinna teine osa juurde võib-olla, millele esimesena vastata või mille peale esimesena mõelda, on see, et kas seal oli mingisuguseid töid, mis sulle vähemalt meelde tulevad, kui ei tule meelde, siis see on okei, või me võime üles leida, aga meelde mingisuguseid asju, mille põhjal sa said kohe aru sellest, et miks mingisugune asi mõjub kas praegult või mõjus kunagi kellelegi solvavalt või alandavalt? No jah, mul praegu kohe selle küsimuse peale tuleb meelde üks pilt, kus on, ma arvan, et seal tosin valgenhaalist sellises sotsiaalses olukorras, osa vaatavad paremale vasakule, osa vaatavad siis seda sündmust ja posti külge on seotud selline tüseda mustanahaline ja selle kõrval seisab mees, kes teda piitsaga peksab. Parasti nagu ei peksa, vaid on ka nagu mingisugust mõttes. Mis sa saad aru, et selles pildis on niivõrd palju normaalsust, et inimesed tulevad kohale, vaatavad, kuidas ühte mustanahalist nüpeldatakse, me ei tea, mille pärast, aga ilmselt on mingi süü seal. Minu jaoks see asi, ma vabandust, et ma segan korraks vahele, aga see asi, mis teeb sellest pilt, mis on postkaart ka veel, et see ei ole lihtsalt pilt, mis keegi on teinud, vaid see on postkaart, mida kunagi reaalselt on kasutatud, mis teeb sellest eriti sellise võika asja, on see, kui inglise keeles on see sõna casual või siuke nonchalant, see meesterahvas, kes selle piitsaga on, et ta kuidagi ei ole see, et ta vihaselt seal nüpeldaks, vaid tal on see, et tal on see piits käes, tal on üks käsi püksi taskus, eks ole, mis on see, et see ongi see, mis me teeme, eks ole, et meil on siin see mustanahaline posti küljes. See on normaalsus. Just, eks ole, et millegipärast ma teda nüpeldan, aga et selles ei ole isegi just, et see normaalsus, mis teeb selle kuidagi veel eriti
selliseks ebameeldivaks. Jah, ja teine, millest ma saan nagu analüütiliselt aru, seal on 3, ütleme siis meelelahutajat ja nende pea kohal on siis mingid kalastamisvahendid, kus need meelelahutajate näod on tehtud rõhutatult sellised negroidsed, eks, ja seal on konksud alla pandud, et seal ma saan aru, et sellega nagu rohkem üritatakse sellist halb näide, aga ega mul paremat praegu ei tule, et nagu kooknäkku draamat tekitada. Ja see paistab rohkem naeruväärne üritus, et see jooksis mul nagu mööda külge alla, et see ei tekita seda rassistlikku normaalsuse käsitlust, vaid see, et keegi püüdleb olla, et näed, et meil on omad ja vastased. Et sellest, seda juhtub alati, et meil olid ka Nõmmel elades mustamäelased olid vastased, no et seda omade ja vastaste vahekorda tekib alati inimkonnas, aga no, et paraku siis nende vastased on mustanahalised, et seda on, noh, see mind nii ei häirinud, aga ma kujutan ette, et kedagi näiteks last võib-olla häirib just see, et see nägu on tehtud nii selliseks võikaks ja sinna veel teravate ostega kalakonks külge riputatud, et see võib temast näiteks esile kutsuda ebamugavust. Mis sa arvad sellest, et sellise kunsti siiamaani nagu eksisteerimine, et kas on mingisugune koht, kust sa mõistad seda, et miks tänapäeval inimesed võivad mõelda seda, et sellist kunsti isegi ei peaks nii-öelda näitama või et me isegi me ei peaks niisuguseid asju eksponeerima, sellepärast et see justkui ikkagi mõjub väga solvavalt ja alandavalt. Ma toon nüüd üks väga-väga ekstreemse teiselt poolt näite, mis on see, et M&M's, see maailmakuulus kommi, eks ole, firma, nad just ütlesid, et nad lõpetavad kõikidel oma nendel piltidel, et nad ei kasuta enam jalanõusid, sellepärast, et isegi jalanõud võivad viidata niimoodi kellegi rassile, et need kommid mõjuvad siis ükskõik missugusele inimgrupile välja jätvalt, et umbes, et tal on sellised jalanõusid kannavad sellisest ja sellisest rahvusest inimesed ja kuna mina ei ole selline, siis sellepärast see kommipakk mõjub mulle solvavalt ja sellepärast ma ei osta seda kommi, eks ole. Ja see kõlab niisuguse asjana, et kui mul oleks seda 10 aastat tagasi olnud, mitte keegi oleks uskunud, et niisugune asi kunagi juhtub, aga niisugune asi reaalselt just viimase paari päeva jooksul juhtus, kus nad sellise statementi tegid. Ja see on selline asi, millega enamused inimesed veel vähemalt meie riigis on nõus, et see on üsna absurdne ja miks keegi üldse niisuguse asja peale mõtleb ja kui hea su elu on, et sa üldse viitsid niisugust mõtet mõelda. Aga nagu me näeme ja nagu me oleme viimase 10 aasta jooksul ka näinud, 5-6 jooksul eriti on see, et väga paljud asjad, mis meie ühiskonnas justkui ei ole probleem, aga Ameerikas on probleem, siis paari aastase niisuguse nagu säriajaga nad jõuavad ka meie juurde ja hakkame meie neid ka järsku probleemiks pidama. Ja siis tekibki see küsimus, et kas see päriselt on meie jaoks probleem või kuna me nii palju oma mõjutusi saame juba Ameerikast, siis me lihtsalt otsustame, et kui see on nende jaoks probleem, see on meie jaoks ka probleem. Ehk siis me lihtsalt nagu copy-paste'ime nende probleem, nende ühiskonda, mis võib-olla isegi meie ühiskonnas ei ole pädevad probleemid. No üks teema, mis kohe nagu pähe lõikas, on see, et juhul kui nendel õnnestub ära kaotada kõik rassismile viitavad signaalid, siis meie muutume rassismi suhtes vähem tundlikuks. Aga rassismi kui halba nähtust või seda hoiatavat nähtust me peaksime teadma. Et selles suhtes see, ütleme, su esimene küsimuse pool, et kui palju peaks seda üldse keelustama, et me kindlasti ei peaks keelustama õppetunni mõttes. Aga et me peaksime olema nii tugevad, et me suudame vältida, et see õppetund ei muutu igapäevaseks normaalsuseks, et me ühest küljest, et ma olen näinud ka teisi näiteid USA-st tuleb neid, praegu on see tundlik periood, et on tõesti pool sajandit või kauemgi on olnud mingisugused küpsetised, kus paki peal on see neegri mamma, mis on kogu aeg kõigil lapsepõlvest peale tuttav, mitu põlvkonda läbi käinud. Keegi ei ole seda käsitlenud rassistlikult, aga nüüd, kui me võtame uue konteksti, siis võib öelda, et jah, et miks sellise, või siis indiaanlane, et paljud mitte paljud, aga mitmed spordiklubid, kus on siis algrahvastele mingid otsesemaid või kaudsemaid osutusi on hakatud neid ka ümber nimetama. Meil enam ka ju see kohvikust moorapeakooki ei saa. Ja
Moskva sai on ka Viini sai, et meil on omad tundlikkused olemas, et aga samas me ei tohiks ju öelda, et seda ajalugu pole olnud, et kuhu sa selle joone tõmbad ja siit tekib see nagu suurem küsimus ka, et sellel on ju pööras John Stuart Mill tähelepanu seal kuskil 19. sajandi lõpupoole, et tema just argumenteeris, et sellise tsensuuri puhul kannatab tõde. Et osa ebameeldivast võib tegelikult osutuda tõeks, et me näeme, et teadus on selline surnuaed, kus on hästi palju tõdesid ära maetud just seetõttu, et keegi on ikkagi julgenud öelda, et teised seisukohad on ka võimalikud. Ja see aitab meil tegelikult ju liikuda õigemas suunas. Ja kus kohta me tõmbame selle piiri, et mis asi on okei, mis asi ei ole okei. Selle sama näituse põhjal üks foto vähemalt, kui mitte kaks, mis meil on nüüd siin Tallinna Fotograafiskas üleval, millest ühe peal me näeme taaskord postkaarti, kus siis on lintšitud ära üks mustanahaline mees. Seda Fotograafiska New York keeldus välja panemast, seal seda välja ei pandud. Ja meil on siin see näitamiseks väljas olemas, Stockholmis oli see ka näitamiseks väljas olemas. Kui keegi nüüd, kes olgu ta siis kas mustanahaline inimene või olgu ta inimene, ma ei tea, kelle vanemaid või vanavanemaid või esivanemaid, nagu ka eestlaste esivanemaid, eks ole, veel, ma ei tea, 1856. aastal ülespoodi, et kui keegi ütleb, et selline asi on tema jaoks solvav ja teeb talle nii tugevalt haiget, et kas siis on kuskil sinu arvates mingisugune punkt, kust me peaksime tõmbama selle piiri, et me ütleme, et me midagi sellist ei näita. Ja kui me oleksime nõus seda tegema sellise töö kohta, siis kas me oleksime nõus seda tegema ka näiteks sellise töö kohta, kus meil on lihtsalt mustanahaline nukk, mis on ka selline väga ühesõnaga võimendatud featuuridega siis selle jaoks, et eriti rõhutada tema päritolu. Sa paned mind raskesse olukorda, et nagu minu arvamus oleks mingi lõplikult tõe esile toomine või valgustamine, et sellisel juhul ma saaks osutada kellelegi, kes ütleb, et kuidas need asjad käivad ja sina teaksid seda samamoodi. Et me ei saa seda joont nii kergelt tõmmata, me saame alati öelda inimestele, et see on näitus, kus on ka ebamugavaid teemasid. No, me näeme, et telesaadetest on olemas gradatsioon, et kui vanad lapsed saavad seda vaadata ja nii edasi. Et kunsti puhul on ju tihtipeale selles kunstnikus olemas mingisugune pöörane idee, mis meid intrigeerib. Me läheme selle põnevusega vaatama. See intriig võib olla mõne inimese jaoks üle piiri ja tekitab ebamugavust. Ja nüüd on küsimus, et kui mugavas elus me tohiksime elada. Ja ausalt öeldes kogu loodus ei ole kunagi võimaldanud meil väga mugavat elu. Me kohtume tegelikult täiesti objektiivselt kellegi ilma paha tegemata halbade asjadega. Me peame selleks valmis olema. Ja meie õigus on väljendada enda rahulolematust või mittemeeldivust ja ka tõstatada seda, et sellist asju ei tohiks enam tulevikus nagu juhtuda. Aga neid signaale, mis meid õpetavad, neid ei tohiks ära keelata. Aga nende hulgas on kindlasti ka sellist, mis on lausvale, mis on pahasoovlik ja pahasoovlikkuse taustal on, et mitte ainult inimeses ärritust tekitada, vaid teda ajendada tegema halbu tegusid, et see on see provokatiivne osa. Seal tekib see küsimus, et kas me peaksime ütlema ei ja mitte neid asju näitama. Kus kohast sa arvad, et on tulnud üldse selline siis tsensuuri tolerantsuse ühepaja toit, mida me tänasel päeval näeme, mis väga palju tahab selliseid asju tsenseerida ja et mis selle taga on? Ma arvan, et see on lihtsamaks muutunud mõte, et me näeme seda viimase võivad Google on enam ühe põlvkonna pikkune, et see vaikselt hakkas juba varem peale, et meil on olemas autoriteedid, kes ütlevad, mis on õige, mis on vale, et teadusest sai omamoodi tsensuur, et teadlased ütlevad, mis on õige, mis on vale ja et ärge tulge üldse, et te kõik olete hullud, kes mõtlevad nagu teistmoodi, et võivad kunstnikele jäetakse ka vaba voli mängida, aga ülejäänud on kõik progressi narratiivi raamistikku pandud, et on olemas progressiivsed mõtted ja mitte progressiivsed mõtted. Ja kui me tuleme natuke siiapoole veel, et see
mõttestruktuurid on muutunud lihtsamaks, mis toidavad jälle meie sees olevat seda, et ei, ärme nüüd liiga palju pinguta, ütleme lihtsalt ei. Et otsimata isegi seda, et selle ei taga võivad meid kahjustav, on meie huvide vastane tegelikult. Aga et kui me ütleme kõikidele asjadele ei, ja tänasel päeval päris palju on selline teema ka üleval ju, et osa lapsevanemaid on need helikopterlapsevanemad, kes kogu aeg tiirutavad lapse kohal. Nüüd on tekkinud uus mõiste muruniitja või teerull lapsevanem, kes teeb kõik kogu tee siledaks ka. Et see laps saab ju täiskasvanuks ja kui ta siis nende ebamugavustega ja enda otsustamiste ja väärtussüsteemide konfliktidega kokku ei ole puutunud, siis ta on veelgi ohtlikum iseendale ja kahjulik teistele. Et selles suhtes selliste emotsionaalsete sündmustega ja signaalidega kokkupuutumine on tegelikult kõigi huvides. Aga jällegi, et kui sa küsid, et kus see tuleb, et see minu lihtne vastus on see, et inimesed väga palju ei mõtle. Aga kas siis see algpunkt lihtsalt ongi see, et inimesed väga ei mõtle, sa tead, et mingi asi on ebameeldiv, sa tahad oma last selle eest kaitsta ja siis, kui sa oled piisavalt aktiivne ja sul on piisavalt palju ressurssi, et mitte tööl käia, siis sa tegeled sellega, et nii-öelda hoida inimesi eemal või kas võib ka olla mitte, et kuidagi konspiratoorseks muutuda, aga et kellegi selline võimalus näha mingisugust sihukest head teenimisviisi ja miks ma seda küsin, on sellepärast, et Eestis see veel selliseks asjaks vist ei ole muutunud, Euroopa Liidus üldiselt ka pigem vähem, aga vähemalt Ameerika Ühendriikides kindlasti ja Austraalias ka, mida ma väga palju nägin, on see, et ikkagi metsik raha on taga sellel, et sul on hiigelsuured ettevõtted, kellel ei ole mitte mingit praktilist väärtust, aga kes teenivad raha lihtsalt sellega, et nad käivad firmadele tegemas loenguid, ettekandeid, presentatsioone sellel teemal, et kuidas on õige töökeskkonnas nii-öelda suhelda ja nii edasi. Ja seal on mingisugused ülibaasasjad, mis on juba seaduses ka määratud, eks ole, et kuidas sa võid käituda, kuidas sa ei või käituda, aga tegelikult on lihtsalt see, et nad võivad lihtsalt pakkuda ettevõtetele nädalate pikkuseid mingisuguseid õppekavasid, mis on tegelikult lihtsalt normaalselt inimkäitumise baasid, aga siis küsida, takseerida selle eest metsikult raha ja siis, kui sul ei ole nende seda templit küljes, et sa oled seal käinud, siis vaadatakse, et oi, et see firma ilmselgelt ju ei hooli mitte kellestki ega mitte millestki. Ja tõsi, see toob vast selle teise teema juurde ka, et ega Serrano näituse materjal, nagu ta ise ütles ka, et see on eBayst ostetud. Et selles mõttes suur ettevõte ei ole seda tsenseerinud, et seda kaupa müüakse, mis kelleski põhjustab sellist pahameelt, et näitusel ei tohi välja panna. Samas võime näha, et näitustel on asju, mida Facebook ei luba, näiteks panna terve hulk kunsti on taolist, kus on paljas naise ülakeha, just et nädal aega tagasi hakkas uus diskussioon peale, et kas seda rinnanibu seaduseks nimetatakse, et kas seda tuleks ümber vaadata. Nüüd, kui me paneme need asjad kokku, siis me näeme, et Facebook üritab siis, nagu ta oma sõnadega järgi ütleb, et me üritame tagada kõikide oma liikmetele võimalikult mõnus äraolemis, et nad ei tunneks ebamugavust, seega nad väldivad selliseid teemasid, mis võiks tekitada ebamugavust. Lisaks naise paljale ülakehale võeti ka Donald Trump sealt realt maha ja selle taustal ei ole mitte moraalitsemine, vaid selle taustal on rahavoog. Et mida rohkem sul on seal kasutajaid, seda suurem on see kontaktide arv ja seda suurem rahavoog. Ja teisel pool raha torustik on just see teenusepakkuja, kes siis teatud ettevõtetele nende enesekaitseks. Et ettevõtte suhtes saaks öelda, et ei ole pingutanud selle nimel, et me seda tantsu nagu kaasa ei mängu, mis on tekkinud ootamatult nagu kunstlikult, et me saame aru, et naisi, mustanahalisi, vähemusrahvuseid, puuetega inimesi, need kõik on halvasti koheldud. Ja nüüd, kui see teema on muutunud tundlikumaks, siis ühest küljest osa tahavad nagu kaevata ettevõtteid kohtusse, ära kasutada seda võimalust oma küüniliseks raha teenimiseks ja teised ettevõtted üritavad siis sinna oma kätt vahele panna, öelda, et aga nemad on läbinud koolitused, nad on vähemalt üritanud seda mitte teha. Siis sa näedki, et tegelikult see rahavoog omaette tekitab selliseid jõujooni, mida inimesed eraldi ei suuda kontrollida, et need on nendest nagu ületavad ja see raha jõuab ka poliitikasse ja hakatakse võtma ju valimisteel oleks ju vaja ka turunduslikku raha ja siis poliitikud hakkavad samamoodi seda sama sõnumit edasi kandma.
ühel hetkel me ongi sellest reaalsest elust, inimeste päris huvidest eraldub niisugune tsensuurikiht, mille kohta kõik ütlevad, et see on natuke nagu nõme. Et see natukenegi mõeldes, et see ei ole nagu õige, aga see kehtib. Ja mitte keegi eraldi indiviid ei hakka selle nimel rohkem, me võime aeg-ajalt ju sõna võtta, me oleme natuke huvitavad, kui me selle suhtes sõna võtame, aga see rong lihtsalt läheb ära. Kuni need käärid siis selle tegelikkuse ja sellise illusoorse maailma vahel kasvavad nii suureks, et tekib järgmine kriis, kus vaadatakse, et oleks ebaõiglased seetõttu, et inimestel ei ole lubatud ennast vabalt väljendada, et kunst on muutunud kitsilikuks, pildi peal peab olema meri ja puu ja kalju ja mõni loom, et see muru on nii ära niidetud, et inimesed ei kogegi midagi, mis oleks erakordne. Ja siis seda avastatakse ja öeldakse, et mida me oleme teinud. Kus sa tunned, et see trend praegult liikumas on? Ma arvan, sotsiaalmeedia tüüpiliselt, sotsiaalmeedia kasutajate põlvkond on küllaltki tüüpiliselt taoline, et sellist ma olen märganud päris palju lääne ülikoolides üliõpilaste agressiivaktivism, mis võtab pantvangi ülejäänud üliõpilast ka, kuna nad lihtsalt tulevad passiivselt kaasa, sul on vaja väikest ärritunute gruppi, kes võtab üles mingit teema, kus mingi õppejõud on. Aga õppejõud peab panema inimesed mõtlema, ta peab neid loksutama servast serva. Ja kellegile see ei meeldi, siis nad ärritavad üles ja tekitavad seal protsess, kuni 10-20 aastat tööl olnud professorid vallandatakse seetõttu, et ülikooli majanduslikud huvid ületavad selle mõttevabaduse. Et neid näiteid on väga lihtne leida. Aga ma mõtlengi seda, et neid näiteid ongi umbes 2014 vist hakkas pihta midagi sellist, kus Yale'is esimest korda oli, kus tekkisid esimesed suured ühiskondlikud probleemid seoses sellega, et missuguseid asju on Halloweeniks endale õigustatud selga panna ja missuguseid mitte. Aga et see on nüüd nii kaua aega kestnud, et minul vahepeal on selline tunne, et võib-olla me oleme selle nii-öelda nagu haripunkti kätte saanud, sest mingil hetkel, eks ole, nagu sa ütlesid, need käärid lihtsalt lähevad nii suureks, et reaalsuse ja illusoorsuse vahel on lõhe nii suur, et mingi hetk see peab nagu kuskil käib mingisugune plaks ära, sest minul endal on küll see küsimus, et kui kaugele see saab edasi liikuda, et kui M&M-sidel ei tohi enam isegi tossud jalas olla, et selle jaoks, et kedagi solvata, siis see ei saa nii kaugel olla. Ja, aga ta ei ole kõikidesse riikidesse, arendriikidesse levinud, et see võtab kindlasti aeg. Me näeme, et Ühendkuningriigis on seda teemat hakatud tõstatama ja Euroopa natukene borsisupi moodi, et seal on seda ebaühtlust natuke rohkem, aga see ei ole veel vallutanud kõike ja need lihtsalt osa aktiviste lihtsalt ei ole avastanud, et see võimalus on olemas, kuna nende ümber on see kasvuplatvorm, mis on hästi neutraalne ja ärme tekita konflikte ja kui neid ärritatakse, siis nad tulevad kaasa ja siis me näeme, et sotsiaalmeedia ju kasutabki teatud mõttes seda jällegi rahavoo huvides inimesi ärritavaid sõnumeid, et nendega provotseeritakse, siis saab rohkem klikke ja nii edasi. Ja see on arvatavasti veel siin, ma selles suhtes ei tunne vähemalt, et oleks me sellise mäetipu jõudnud. Okei, aga kas samas ei ole ka tõsi see, et kui meil käib ikkagi läänemaailmas sõda ja kus inimese toit hakkab kallimaks minema, kus tema korteri soendamine hakkab kallimaks minema, nii edasi, et mingisugusel hetkel juhtub ka see, et kuna nii-öelda selle tavalise keskpärase inimese, kes on viimased paarkümmend aastat elanud üsna ikkagi väga-väga head elu, et sa ei pea kannatama, et sul on külm, et sul on kõht tühi, nii edasi, et sellel hetkel, kus sul see hirm kas või hakkab tekkima, et sellel hetkel see huvi nüüd sellepärast, et mis värvi tossud M&M-sil jalas on või see, et mismoodi 100 aastat tagasi keegi portreteeris mingist teisest rahvusest või riigist olevat inimest, et see hakkab nii-öelda selle tähtsus hakkab taanduma. Jah, see on võib isegi kaks vaadet. Üks on see, et mille pärast me ei suuda väga palju mõtelda, sest meil ei ole võimalust omaette üldse olla. Et me oleme sellises väga meedia ja signaalimüras, et meedia võimaldab seda. Et meil on hästi palju sellist kokkupuudet maailmas juhtuvatega ja kõike suhtume siis pinnapealselt. Ja aeg-ajalt tuleb mingi sündmus, mis trumpab ja seetõttu siis me need muud asjad nagu unustame ära, et meil on endal Eesti kriisid olnud selgelt, kus me lubasime kartulikoori süüa,
see ununes ära, ja nüüd paistab, et sellist rahvuslikku ja kokkutulekut, eneseohverdust ja annetust tänu Ukrainas toimuvale agressioonile, see tärkab uuesti, et teatud häid omadusi inimestes mobiliseeritakse. Aga me tahame, et need saaks kiiresti kaelast ära, et see on jällegi selline, ma mäletan, treener Tšiikin kunagi ütles, et kõik olete pontsikud, et te peate kannatama, aga tema tuleb sõja ajast. Ja siis ma näen ise seda, et kõik vanemad ütlevad, et lapsed on kerged ja pehmod. Aga päriselt ka, et näed neid maailmas idealiseeritud tohutu suuri pingutusi sooritanud inimesi, et sul on nagu valida kahe ideaali vahel, et inimesel, kellel on igast palju asju ja teine on inimene, mis on midagi korda saatnud. Ja see, kes on midagi korda saatnud, tavaliselt tal ei ole palju asju, ta ei ela mugavat elu, vaid ta elab just kannatuste rohket elu. Ja seetõttu see meie tasakaal on pigem läinud sinna, et me vaatame ainult, kui on seda toredat asja ja me unustame ära, et tegelikult inimese elu tähenduslik osa tuleb just sellest kannatusest ja nendest jagusaamistest. Aga kuidas sa tänapäeval kas siis lapsevanemale või noorele inimesele, kellel on neid kogemusi vaja, mismoodi sa talle selle õppetunni annad, kus kohas see nagu konks on, et panna teda seda mõistma? See on hea küsimus, et ega mul vastust ei ole, ma tean, mida on sotsioloogiast tähele pandud, et kriisis sisenev põlvkond on oma lapsi kasvatanud teisiti, kuna need põhjustavad selle kriisi, nad on arrogantsed ja tarbivad liiga palju. Siis kriisist väljuv põlvkond vaata, mis shit happens, et nüüd me peame midagi muud tegema, siis nad otsustavad hoopis hariduse kasuks, et lapsed tuleb kasvatada hoopis teisiti. Ja need lapsed, kes üles on kasvanud, heaolu kasvatanud, need üritavad siis oma järglastele tekitada uuesti sellise mulje, meie elame seda põlvkonda, kes pärast teist maailmasõda, minu vanemad on sellest põlvkonnast pärit, mina kasvasin sellest põlvkonnast, kus haridust rõhutati hästi palju ja praegu on siis, näed ise ka, kuidas üritada oma lastele tekitada sellise heaolu ja et sul endal kõik ei ole olnud ja võib horisondil näha, et nad on pehmod ja nemad tekitavad selle uue kriisi. Ja mida me näemegi Euroopas, on vaieldamatult need kriiside sagedus ja sügavus suureneb. Ja selle kohta on see väga kuulus ütlus, ma isegi ei tea enam, kes selle originaalne autor on, mis on muidu originaalis inglise keeles, aga eesti keeles see kõlab midagi sellist, et tugevad inimesed loovad head ajad loovad nõrgad inimesed loovad halvad ajad ja halvad ajad loovad tugevad inimesed. Niimoodi see tsükkel järjest läheb. Tahan rääkida nüüd tsensuurist, võib-olla siukse nurga alt, mis meile võib olla kõige ebameeldivam või vähemalt üks nurk, mis on kõige ebameeldivam. Nimelt Andres Serrano näitusel on üks foto, mis pärineb siis arvatavasti kas 1942. või 1943. aastast ja sellel fotol me näeme kahte Jaapani naist istumas diivani peal ja ma ei tea, kudumas, heegeldamas, midagi sellist tegemas. Selle kohta kõikidel inimestel on alati küsimus, et mis see foto siin näitusel teeb, ei saa kuidagi aru, millega see seotud on. Ja see on siis seotud sellega, et kui jaapanlased olid rünnanud Pearl Harborit, siis läks natukene aega ja Ameerika Ühendriigid võtsid vastu siis sellise otsuse, et kõik jaapanlased, kes Ameerikas elavad, on põhimõtteliselt me kohtleme neid kui riigivaenlasi, ehk siis nad ajasid nad kokku, valetades neile ja põhimõtteliselt panid nad siis paariks aastaks siis koonduslaagritesse. Need ei olnud nii jõudsad koonduslaagrid, nagu me teame, eks ole, Saksamaalt, aga põhimõtteliselt inimestelt võeti nende vabadus ära ja jäeti nad siis sellistesse tingimustesse. Ja üks põhjus, miks inimesed selle kohta ei tea, on see, et meie koolides üldiselt sellistest asjadest ei räägita. Üks põhjus, miks sellistest asjadest ei räägita, on see, et riigid, kes on siis omavahel headel diplomaatilisel suhtlusel, siis on omavahel kokkulepped seoses sellega, et missuguseid osasid me teise riigi ajaloost õpetame ja missuguseid me ei õpeta. Ja Ameerika Ühendriigid on need, kes on seda kõige tugevamalt siis kehtestanud, ehk miks on ka põhjus, miks me oma koolides ei õpi sellest, mida nad, eks ole, näiteks tegid Vietnamis, sihukestest asjadest nagu Agent Orange, miks me ei kuule nende Jaapani koonduslaagrite kohta ja võib-olla, mis on ka üks selline kõige ekstreemsem näide, mis
mis nendele inimestele, kes nüüd ajaloost ei ole huvitatud, tuleb tavaliselt täieliku šokina, et näiteks teises maailmasõjas üks kõige rohkem inimohvreid nõudnud sündmus toimus siis Indias, kus britid strateegiliselt siis näljutasid surnuks väga-väga lühikese perioodi jooksul miljoneid inimesi. Ja mis ei olnud ka esimene kord, kus nad seda tegid, nad olid seda samas regioonis teinud ka eelmisel sajandil paar korda. Ühesõnaga, et see oli nende jaoks juba selline nagu tava. Aga sellel hetkel, kus meie käime koolis ja meie jaoks nii britid kui ka ameeriklased on ikkagi olnud meid toetanud, meie pooldajad, siis nii-öelda ei ole košer siis sellistest asjadest rääkida. Ja nüüd paratamatult kõige sellega, mis Ameerikas on viimase, ma arvangi, et siis Trumpi valimisest saati pihta hakanud, on see, et ameeriklased on ise hakanud ühiskonnana hästi palju kriitilisemalt vaatama iseenda ajalugu ja justkui nii-öelda nagu nende vanad siuksed patud, mis nad on proovinud kogu aeg ära peita, ära siluda, öeldes kogu aeg, et meie oleme number 1, et need niimoodi pulbitsevad mullidena nii-öelda pinna peale ja nendest rääkimine muutub ühiskonnas aina aktsepteeritavamaks ja seesama näide, mis sina enne tõid seoses nende USA naissõduritega, kes suutsid seal Abu Ghraib või mis seal oli piinata neid inimesi. Ja mul on ka siuke tunne, et see hakkab ka nagu mujalt nii-öelda, et kuna läänemaailma nii-öelda headest pooltest me kõik pikka aega oleme teadnud, sellepärast, et kui sul on võrdluseks nii palju kehvemad asjad, siis on väga lihtne näha kõike, mis meie ühiskondades on head olnud. Aga sellel hetkel, kus meie väärtused on viinud meid nii ekstreemsesse kohta, kuhu me nüüd oleme jõudnud viimaste aastate jooksul, siis me hakkame ka nägema kõike seda nii-öelda mustemat ja sobisemat poolt. Et kus kohas, selles mõttes ma isegi otseselt ei tea, kas ma tahan siia mingit küsimust otsa küsida, võib-olla ma kõigepealt lihtsalt kuulan, mis sina selle mõttekäigu kohta arvad. Jah, ma arvan, et mis see paralleelne mõte, mis mul pähe tuli ja jällegi norimata liiga palju kõikide inimestega, et aga küsi rikkalt inimeselt, kuidas sa rikkaks said. Seda ei peeta heaks tavaks. Sest kui keegi saab väga kiiresti rikkaks, siis seal alati kipub olema midagi, mida ei peaks avalikult diskuteerima. Ja et mitte normaliseerida teatud asju. Ja teisest küljest, et inimese paistab, et evolutsiooniline häälestatus on olla natuke optimistlik, et me neid uuringuid on päris palju tehtud, kus küsitakse, et kui sa peaksid sellisel üldisel skaalal vaatama võrreldes kõikide teistega, keda sa tead, et kas sa oled nagu nendest kehvemini hakkama saanud või enam nagu keskmise või natuke paremini hakkama saanud, siis tavaliselt üle 3/4 kipuvad vastama, et me oleme üle keskmise. Et see on nagu teatud mõttes nagu nonsense, et nii ei saaks olla. Ja siis tuleb ka välja, et evolutsiooniliselt juhul, kui me ei riskiks aga me loodame, et kõik läheb paremini, siis me ju sureksime voodisse ära, siis me ei tõuseks üles ja see on arvatavasti üks põhjus, et ta on natuke nagu objektiivne põhjus, ma ei taha siin isegi moraali kaalude peale panna, aga et selline objektiivne kohastumine, et ärme räägi nii palju halbadest asjadest, nendest võib natuke midagi õppida, aga mitte liiga palju, et tegutseme rohkem hea nimel ja selle kohta on hästi palju rahvaütluseid ka, et see näitab, et see on kultuuris kuidagi ka soositavam, et me ei puuduta väga palju ebamugavat. Aga kas seal ei olegi see oht, et see on nii-öelda mõõdukas koguses, on see õige viis, kuidas käituda, aga kui see läheb ekstreemsusesse, kus sa lihtsalt eitad kõiki oma vigu või teeskled, et neid ei ole ka olemas, siis see viibki sellisesse kohta, kus lõpuks see nii-öelda kukkumine saab olema väga kõrge ja väga, väga valus. Jah, sellepärast muinasjuttudes on alati ikkagi see halb olemas, et ega need muinasjutud oleks võinud teha ka täiesti roosaks ja et kõik on hea, kui sa pingutad. Ja me näemegi, et viimasel ajal on minu arvates sellises ka filmižanrisse tulnud üha rohkem muinasjutulist sellist polaarsust, et aga halvaga me puutume kokku ainult sellises imaginaarses võtmes. Ja need filmid, mis on nagu tõsised, neid näidatakse sellist nišikinodes, et kus on nagu päris inimlik traagika, mis siis, et neid filme peetakse väga headeks. Aga niivõrd väikene hulk inimesi vaatab neid, et see rahaliselt ei tasu ära, aga sellist suure massi multifilmilik
virtualiseeritud stseene paha ja halva võidust on nii palju, et see elu muutub väga lihtsaks. Ja see omakorda näitab, et ega ma ei oska isegi seletada, miks see on, aga need massikäitumisena see tuleb esile, et me eelistame ilustatud elu, kuna see on nagu selline turvavõrk meie iga päev tuntud natuke kehvale elule. Aga kas sa oskad tuua mulle mingisugust näidet, kus sa õigustaksid või pooldaksid ka riigipoolselt mingite asjade tsenseerimist? Toon, eks ole, näiteks selle sama pika jutu, mis ma rääkisin sellest, kuidas me ei räägi väga palju oma nii-öelda partnerite ja sõprade mustast minevikust ega ka enda mustast minevikust. Ja üks võib-olla kõige kirjum näide meie enda minevikust selle kohta on ka selline asi, et kas sa arvad, et me peaksime oma koolides lastele õpetama seda, et Eesti riik siis andis pärast esimest maailmasõda, ma ei mäleta, kas see oli nüüd kõige kõrgema teenete selle märgi nii siis härra Winston Churchillile kui ka Mussolinile, sellepärast et nemad mõlemad oma poliitilistel põhjustel toetasid eestlaste võitlust. Et see on täpselt selline asi, mis jällegi neid, keda huvitab, need teavad sellist asja, mina seda ei mäleta, et see oleks ajalooõpikus kirjas olnud. Ja me ju riigi moodustame teatud mõttes vabatahtlikult, kuigi me unustame ära, et me sünnime juba mingisse riiki, aga et inimene üksi ei saa teatud asjadega hakkama, see on tema kaitse, toitmine ja laste kaitse ja harimine. Et selleks me oleme sotsiaalsed loomad, me vajame koostööd ja see riik on teatud mõttes see konstrukt, mis meie peale tekib. Me ühel hetkel kaotame kontrolli riigi üle, kuna meid on hästi palju ja me oleme delegeerinud selle, et me ei ole enam, näiteks mina ei ole hääletanud selle valitsuse poolt ja keegi ütleb, et mina ei ole hääletanud ka ja et kes siis on hääletanud, et kellegi teiste huvisid kaistaks. Selles suhtes me ei saa eeldada, et riik teeb ideaalseid otsuseid ja me võime vabalt öelda, et riigil on siis teatud mõttes nagu vaba voli keelata teatud asju, lähtudes selle sihtgrupi huvidest, et nad kaitsevad seda sihtgruppi. Me võime vaadata mõnda teist riiki, Ameerika Ühendriike, kus praegu siis vabariiklaste poolt domineeritud parlamendis hakkavad juhtuma asjad, mis tunduvad väga imelikud võrreldes just äsja toimuvad poliitilise teistsuguse tasakaaluga, et seal haridussüsteemis ja nii edasi. Religioossed teemad on näiteks üks tüüpiline näide, et see on selline lõputu diskussioon ja kindlasti mingi diskussioon, mis tekitab inimeses ebamugavust, aga see on tervitatav ebamugavus, et miks lasta inimestel koolis õppida usku Jumalasse, kui selline reaalne, pragmaatiline, füüsiline maailm seda ei kinnita ja meie argielu on väga pragmaatiline just seetõttu, et need riigid, kes loobusid riigi usust, on olnud palju edukamad võrreldes nende riikidega, kus riigi juhtimisel osaleb ka selline religioosne narratiiv. Et need on sellised nagu piiri tõmbamise kohad ja ükski indiviid ei taha seda nagu vastutust endale võtta, siis ta ütlebki, et las riik teeb, aga ta teeb minu huvides, aga ma vihkan teda ikkagi. Et see on see meie nagu mugavus delegeerida riigile, kes siis paksunahalise ninasarvikuna peaks täide viima teatud meie huvisid, mida me ei oska ise väga hästi defineerida. Okei, aga kui sa väga lihtsalt proovid vastata jah või ei, siis kas me peaksime õpetama iseenda riigi ja enda rahva nii-öelda musta minevikku ja mitte ainult musta minevikku seoses sellega, et me oleme olnud ohvrid, kuidas meil on liiga tehtud, kuidas ka meie oleme orjad olnud, eks ole, mis iganes, eks ole, ma ei tea, kas keegi on kunagi nõudnud reparatsioone, ma ei tea, Vene keisririigilt Mahtra sõja asja, näiteks, eks ole, et ma tean, vaata Ameerikas praegult jällegi San Franciscos käidi välja selline idee, et igale mustanahalisele San Francisco inimesele maksta $5 miljonit kõige selle süstemaatilise rassismi pärast, mida nad kunagi kogenud on. Ja selliseid näiteid on leida üsna palju veel. Seda, et Eestis keegi sihukest asja teinud oleks, ma ei tea, eestlastel tundub olevat see, et meil oli raske, jube halb oli tõesti, aga teeme lihtsalt tööd ja äkki kunagi läheb paremaks. See mentaliteet on enam-vähem selline. Aga sellest, kuidas meil on raske olnud ja kui halb meil on olnud ja kuidas kõik meil on liiga teinud, sellest me räägime ikka. Aga kas me peaksime ka rääkima sellest, mis meie enda nii-öelda patud on? Ma usun küll, et see on tugeva inimese omadus tunnistada õigu ja õppida nendest, et ma ei näe, et ma näen ebamugavust vaeldamatut, aga see on
just selle arengu eelduseks ka, et meil peab olema kuskil, kuhu toetada ja aru saamaks ka, et see toetuspunkt ei ole olnud kõige parem, aga ta on õpetlik olnud. Aga kas sa oled nõus ka sellega, et sakslaste puhul näiteks on läinud selles mõttes natukene ekstreemsusesse, et seesama näide, mis sa tõid sellega, et inimesed siiamaani tõusevad püsti ja vabandavad ja tunnevad metsikut rahvuslikku häbi selle pärast, et kuskilt kohast peab ka ju aru saama sellest, et kui sina isegi olnud siis elus, et mille eest sa enam saad nagu vabandada, või et kuskil, et see on jälle niisugune koht, kus mina saan aru jälle, miks niimoodi tehakse küll, aga väga raske mõista, kus see balansis on selles, et tunnistama, mis me oleme valesti teinud, aga praegult tegeleme edasi liikumisega, mitte selles nagu kogu aeg selles minevikus nii-öelda sügavamale kaevumisega. Aga see on ka, üritad rakendada sellist lihtsat mõttemalli, et asjadel on mingi selge joon olemas, et sotsiaalsed protsessid, inimesed, nende mõttemaailm on suures muutusprotsessis ja see, et keegi individuaalselt võib-olla 2-3 põlvkonda pärast reageerib kuidagi omapäraselt ka mahtrasõja või paratavasti keegi siin kihvatab ja mõtleb, et tuleks teha midagi taolist ja ta leiab kindlasti endale ka õige pea kaasosalisi. Et seda ei saa käsitleda kui absoluudina, et nemad nüüd määravad ära, mida see ülejäänud, see suur grupp käitub, aga et me kindlasti hakkame nägema või näeme ka ajaloost, et selliseid üleminekud ei ole mitte selgelt joonega lõigatud. Fašism pidi olema täiesti nagu mustvalgelt ehitatav ja praegu sa näed sellist fašistlikku liikumist Eestist Ukrainani välja, et see ja kui me ütleme, et seda ei ole, siis me ju petame ennast, et keda on kõige lihtsam petta iseennast, keda on kõige nõmedam petta, on iseennast petta. Kas sul on hirm Eesti rahva tuleviku pärast? Mul on mul on inimkonna pärast hirm, et selles suhtes ka Eesti rahva pärast. Kumma pärast rohkem? Või nagu kumb sa tunned, et reaalsem on? Et kas see, et me inimkonnana suudame nii lollid olla, et tõmmata 1-5 erinevast viisist endale vesi peale või see, et eestlastena me ei suuda end kokku hoida? Ma isegi pakuks 6. versiooni, et inimkond rikub niivõrd palju tuju ära, et eestlastel ei ole tahtmist eestlased olla. No mis sa ütleksid, mis eestlaste kõige parem, tugevam ja kõige kehvem omadus on? Seni tugevus on olnud see, et me oleme suutnud oma, see on küll teatud mõttes juba trivialiseeritud ka, aga just, et sealt sellest nagu liiga läägest sõnumist välja tuua, et meil on omakeelne haridussüsteem. Ja haridus on tõesti see, kus on see diskussioon, see vastaspoolte arutelu, et see loob selle rahvale selle tugevuse. Ja nõrkus on see, et meid on väga lihtne ära osta, see mugavusega. Kas sa tunned, et see on viimase 30 aasta jooksul juhtunud? Ja, kindlasti. Aga mis sa näed, mis sellest tee võib välja olla? Et küsi uuesti, et mis mõttes? Et mis oleks tee sellest välja, et kui meid on mugavusega ära ostetud ja me oleme sellises olukorras juba, kus me oleme, kus me näeme, et lihtsalt kõik, kes peale tulevad, on pehmod, sest sul ei ole mitte mingit põhjust mitte pehmo olla. Et kas see hetk, kus see muutub, ongi see, kus on nagu vesi ahjus ja nagu sul ei ole muud võimalust lihtsalt kui see, et sa pead ellu jääma või kas on meil mingisugustki lootus selleks, et inimesed suudavad ennast kokku võtta ja neid samme hakata tegema enne seda, kui kriis käes on? On küll, sa ütlesid juba vastuse ka, et me õpime peamiselt ainult kriisidest, et me võime näha indiviidi pealt, et inimesel on haigussümptomaatikaga, ta ignoreerib seda, elab selle raske haiguse üle, kohtub selle nagu väga selge tõega ja ta muutub ootamatult antlikuks. Me näeme liikumisharrastuse tulevad inimest pärast seda, kui on kogenud midagi erakordset. Nad oleks võinud alustada, ma ei tea, pargiauto parklas natuke kaugemale kõnni sinna kaubanduskeskuse ukseni. Sinna ukse ette trügitakse. Aga siis sa näed, et inimesed õpivad kõige rohkem sellest kriisist, et seda targutamist on hästi palju olnud. Finantskriisi eel räägiti päris palju. Kuulge, et me lähme kinnisvaradega, kogu selle äriga lähme põhja, et me tõmbame siin terve majanduse kaasa. Praegu räägitakse seda sama, kas keegi midagi muudab. Ei, arvatakse, need anud räägivad seal, tädid ka. Aga muudetakse siis, kui sunnitakse muutma. See on jällegi inimesele hästi iseloomulik. Kas sinu jaoks on praegult maailmas ka midagi, mis kuidagi positiivselt inspireerib või mis annab lootust selleks, et isegi kui läheb hulluks, et siis mingid asjad, mis sellest ka välja toovad? Ja positiivne on see, et me seni oleme suutnud enam-vähem välja tulla. See ei tähenda seda, et me oleme suutnud valida kõige parima tee, et me ei ole ühtegi alternatiivset teed ju tegelikult oma arutelus läbi käinud ja kogemus puudub. Me oleksime olnud arvatavasti
palju paremas seisus täna, kui oleks mingi muu arengutee peale sattunud. Kas või Nõukogude periood oleks võinud Eestist mitte üle käia, et oleks võinud sinna, ma ei tea, lõuna pool, ma ei taha lätlastele liiga teha, aga ütleme, võrreldes Eesti ja Soome elu näiteks on kindlasti sellest mõjutatud olnud. Et ma ei oska öelda sellist väga optimistlikku lahendust, aga see, mis toidab seda optimismi ja ma ei taha jällegi, minu arvates on see ka hästi ohtlik, me oleme alati mingitest kriisidest jagu saanud, et varem või hiljem igal juhul see lõpp saabub, 99,9% kõikidest liikidest on välja surnud. Inimesele ei ole antud erandid selles suhtes, et me oleme väga lühikest aega nagu inimese moodi loomad olnud, et ütleme võib-olla 6 miljonit aastat tagasi hakkasime ahvist eristuma. Sest homo sapiensi võib-olla heal juhul paarsada tuhat aastat. Et me oleme väga-väga lühikest aega elanud ja me oleme väga keeruliseks selle elu muutnud. Selles suhtes meil ole õigust idealiseerida ja seda, et me oleme päris paljude asjadega hakkama saanud. Ahvidel ei ole telefoni, aga meil on. Aga meis on mingisugune loomalik ellujäämise instinkt, mis arvatavasti mingitel hetkedel tuleb appi, ma sellele usun ja meil on seda mõistust ka ikkagi, seda keskkonnatunnetust niivõrd palju tekkinud, et väikene tasakaal selle optimistliku enesekokkuvõtmise kasuks on. Kristjan Port, viimane küsimus sulle. Midagi kuulajatele, vaatajatele soovitada? See võib olla, mida elus teha, keda kuulata, mida lugeda, ükskõik mis? Ja ma soovitan olla võimalikult mitmekülgne ja natukene riskida rohkem sellega, et sa ei taha, aga proovi ikka. Sest et enamus asju ei ole eluohtlikud, enamus asju on õpetlikud. Kristjan Port, suur aitäh saatesse tulemast. Aitäh. Ja suur aitäh kõikidele vaatamast ja kohtume juba paari nädala pärast.